Hwnkhe tini tai waisa chanai ang tei kisa tei kaisa talno o sapi gwnana bwchwlwi kariui. Tini hinkhe awang swnamwi chanai. Nai tongdi norok taisa tinini video. Tini hinkhe ang swnamnai. Tabuk tal sepgrana. Nai tongdi norok. Eko yango hinkhe ang narikra kurogwi paikha. Ordek narikha hinkhe ordek galogwi rwkha. Hinkhe chini rok rwui naiya kunai eko tabuk hinkhe pura sai khwna rwo ano ang nongno ang oro tam tam galukha. Moida rwkha, hinkhe ata rwkha kisa, hinkhe suji rwo, hinkhe chini, hinkhe narikra kurugwi rwo, ang aswkno rwo o jaga o. Tasty bahai nai nai anta. Amtwi khe khlaimani. Miya to norok ani thangnai vlog o nukha na miyani vlog o. Babu swnammani tam khaikha. Abo hinkhe to tam sanai, talni bora swnamna naimani se bo wngjakliya. Hinkhe belai noromwi thangkha, hinkhe wngliya abo. Hinkhe tini hinkhe awang swnamwi chasinai, talni awang. Ang bo thangsinai khwna, hinkhe aboni bagwi nai tini no swnamwi chalaisinai hinwi nai swnamwi chanai hinwi ko. Tini taisa swnamwi tongphikha ta ang. Twi rok tukunani swkang tal rok sapigwi yakuwi eko narikra rok kurugwi eko yango jotono galiwi yakuwi nai kwlangwi thangsinai, hinkhe ang tabuk hinkhe twi tukuisinai ta. Tini tasty bahai tei waisa chai nai phiyunai. Hinkhe ang thangphuru bo tal bwtwi kisa twlangwi thangnai, town o thangkha hinkhe ang saichung bo taisa khlai chai nainai. Saichung bahai, saichung swnamwi chamani bahai tasty wng, dol khai chamani tasty bahai wng nai nai anta ang. Kintu khaima hinkhe to ang mangno khlai rwo, obo jotono ready khlaiwi hinkhe serna hinkhe babu sero ta. Tini hinkhe, tini ni taisa juda wngmani, miyani to simple se hinwi mano, talni bora swnamna naimani se hinkhe obo ba. Hinkhe tini hinkhe talni awang swnamnai. Sal tongsani no ang ready khaibaikha tini, hor wngkha hinkhe bejal wngo hinwi aboni bagwi. Hinkhe norok nai tongdi. Sari kaham jotono no. Tini hinkhe ang teisa sajak norokno, ang tini tei kisa talni awang khlai phunuknai hinwi nai. Tini bo same omo hai babu no sernai, ang hinkhe ready khlaijak, ani ready made khlainai, sernai babu. Hinkhe miya hai phano system oino, miya hinkhe simple no hinwi mano. Hinkhe tini hinkhe kisa o narikra rok kurogwi yakuwi kisa suji rok wngkok rok rwui nai. Wngkok sinai ta ser sinai. Hinkhe wngkok song kaki song thana nai tongkha. Tini se phaimani borok hinkhe thana nai tongkha, hinkhe ang borokno kisa nai rohorna hinwi phaimani. Ei borok ready wngjak. Hampu thanai khe hampu. Hampu song. Thangsini. Ni papa thangkha. Ni papa thangkha. Hampu, hampu. Kakani bwsajwk. Thangsinai. Thangsinai. Ako tata ri rwbai si rwbong no. Matiya, ringma lingke da. Ta phaji pu, ta phaji pu. Phadi pi phadi hin tongkha. Doni chosma rw thubina di papa pulam. Ni chosma rw thubdi chosma. Ama. Kekhek. Baki, baki. Kekhek, kekhek. Baba. Thik wngdi, thik wngdi. Pua. Ai bini baba no sai khin chosma tisai phunukna hati rwbo. Tamno saka. Motom, motom suri gari, ano motom suri gari. Ano se ano. Ano. Gari gari motom suri gari. Pima tiyan sunangya. Pima tiyan sunangya, ano sudi. Ano motom khai gari. Khaya ku. Motom khaidi hi. Hai camera mang na nahari to. Khaya bo bo motom to. Hani, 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 baba bai thani. Obo sabo? Ah, Hampu. Hampu, sabo bo? Tunui yakui phalikya nogo. Srapsani bagwi phaithang borok. Selma sinsa phungo phaikya hinkhe no sarigo hinkhe se thangkha. Somoi thangwi tongkha ani awang sernani. Babu tabuk se wngkha ayang o bazar o thangjak. Hinkhe bo phaite phaite bo sernai hin sao hinkhe ba ang chengya wngwi tongkha. Hinkhe bono naisingna hinkhe bo lernai ta hor wngnai. Hinkhe tabuk ang jodi ang sernai hinkhe bo serwi tong mankha mo. Hinkhe bo le bo bazar ni phaiya koi se serpainani hinkhe ba tabuk phano se bazar ni phaiya ko. Hinkhe ba bono naisingwi tong babuno awang sernani taisa. O babu ang kwrwi sini buphuru jani ordek seri paikha. Ang ayang room o tong tong thani se sai se maya bo buphuru jani phai seri tong kha ordek se seri paikha. O ani ready made khlainani hinkhe bo sana nangliya seri tong kha ta. Ko yang o mui song tongo bwtwi ranya ko. Tongko wak bahan mui.